Mur za Sichle. To tutaj, nieopodal granicy z Tatrzańskim Parkiem Narodowym, położony jest obiekt usługowo-handlowy chętnie odwiedzany przez turystów i mieszkańców. Do niedawna ogrzewany był kotłem na paliwo stałe. Dzisiaj właściciel cieszy się bezobsługowym, ekonomicznym i ekologicznym rozwiązaniem. Znajdujemy się w markecie Lewiatan w Mur za Sichlu. Zdecydowałem się na zmianę sposobu ogrzewania ze względu na ekologię i oczywiście finanse. I w ten sposób po 13 latach pracy kocioł na paliwo stałe został odsunięty z eksploatacji. Dzisiaj ten budynek o powierzchni użytkowej 700 m2 został wyposażony w nowoczesne pompy ciepła marki Mitsubishi Electric. Na obiekcie mamy zamontowane urządzenie Mitsubishi Electric typu CHV. Urządzenie skonstruowane jest w technologii Zubadan, co pozwala zachować wysokie parametry w niskich temperaturach. Urządzenie daje temperaturę zasilania do 70 stopni. W przypadku temperatur bardzo ujemnych, minus 20 stopni, jest to 65 stopni Celsjusza. Jest to inwertorowe urządzenie typu monoblock, które składa się z dwóch sprężarek. W przypadku, jeżeli jedna część urządzenia wejdzie w tryb otrzaniania, druga część urządzenia może zapewnić ciągłą pracę dla obiektu. Dodatkową korzyścią zastosowania dwóch sprężarek w przypadku awarii jest sytuacja, jeżeli jedna sprężarka przestanie pracować, druga przejmuje jej pracę i urządzenie w trybie ciągłym zapewnia dostawy ciepła do obiektu. Co ciekawe, w urządzeniu nie ma zainstalowanych grzałek, ponieważ dzięki technologii Zubadan jest ono w stanie zapewnić nawet w bardzo niskich temperaturach odpowiednio wysoką temperaturę zasilania, co przekłada się na odpowiednią ilość ciepła w budynku. Jak skonfigurowano cały system? Pompa ciepła uzupełniona jest buforem, z którego przez pompy obiegowe rozbierana jest energia i przekazywana do budynku przez ogrzewanie podłogowe, grzejniki i nagrzewnice. Ciepła woda użytkowa akurat w tym budynku, w tym lokalu pozyskiwana jest z odzysku, z agregatów chłodniczych, a nadwyżka, która wcześniej się marnowała, zostaje przekazana, przekierowaliśmy ją do bufora i wspomaga ogrzewanie budynku. Czy taki system sprawdzi się w wymagających warunkach temperaturowych Podhala? Instalacja pracuje od jesieni tego roku, ale w tym czasie już przeszła dość poważny test. Zanotowaliśmy temperatury po około minus 20, ale tutaj żadnego problemu z dostarczeniem energii przez to urządzenie do obiektu nie było. Pomimo że pewne obawy inwestor miał, zostawiając stary kocioł, ale mamy nadzieję, że po prostu i jego zapewnienia też są takie, że na wiosnę, jeżeli urządzenie zda test, zdemontuje go, powiększając sobie przez to kolejną przestrzeń magazynową. Praca pompy ciepła nie ingeruje w otoczenie ani wyglądem, ani emisją hałasu. Stoimy w tym momencie przy pracującym urządzeniu. Jak widać, jest ono bardzo ciche. Aktualnie pracuje na system ogrzewania rzeczonego obiektu, czyli sklepu Lewiatan. Znajdujemy się w okolicy Podhala. Bardzo dużo urządzeń zamontowanych jest w tym regionie, ponieważ dają one radę w tak niskich temperaturach, które dzięki technologii Zubadan możemy zapewnić ciepło przez cały rok, czy to do grzania obiektu, czy to do grzewania ciepłej wody użytkowej. To pierwsza inwestycja właściciela obiektu, ale nie ostatnia. Plany na rozwój biznesu i systemu są optymistyczne. Zmodernizowałem system grzewczy, ale to nie koniec. W najbliższej przyszłości będę się starał otworzyć na górze hotel, przynajmniej 15 apartamentów. No i będę się starał na pewno zmodernizować system o dodatkowe pompy. Na dachu będę instalował elektrownię słoneczną. Może mi się to uda w ciągu jednego roku. Na pewno 34 kW. Co przekonało właściciela do wyboru tej konkretnej marki? Inwestor wybrał urządzenie Mitsubishi Electric, ponieważ przede wszystkim ceni sobie jakość,
i obsługę gwarancyjną. Kolejnym argumentem była temperatura zasilania, która w przypadku minus 20 sięga 65 stopni, co pozwala zapewnić ciepło dla danego obiektu. Inwestor ma plany na rozbudowę instalacji. Dobrze się składa, bo urządzenia te można łączyć w duże systemy. Na tym konkretnym obiekcie wystarczająca jest jedna jednostka, natomiast jednostki możemy łączyć w kaskady do 16 urządzeń, co pozwala nam sprostać zapotrzebowaniu dużych obiektów, przede wszystkim obiektów pensjonatowych, hotelowych, komercyjnych.